Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Hah? Apa? Apa? Beuna. Hah? Oh, bu bloe, nan deh, dek baju dah. Oh. Oh, jak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, mungkin nyoe mantong beungoh, mantong awai. Na kheueh lôn neuk peusampoe bacut keupada ureuëng droeneueh, baik keu ureuëng agam ataupun ureuëng inong, nyang cukup that meufaedah dan nyang cukup that rayeuk, yaitu saboh amalan nyang mana bila tabeuramal deungon amalan nyoe, sunggoh lé geutanyoe adalah tawoe bak Allah deungon lam keuadaan teuseulamat Islam teuh dan iman. Nyan meunan neupeugah lam kitab nyoe. Maka dikarenakan nyoe uroe Jumat, maka tabahaslah teuntang masalah amalan nyang cukup that gét nyan bak uroe Jumat nyoe. Remaja Islam, ureuëng nyoe geutanyong peue peukara nyang harôh tapeujiôh, gurée. Ureuëng nyoe geutanyong peue peukara nyang harôh tapeujiôh. Peukara cukup mangat tajaweueb meunyoe nyan itanyong, yaitu adalah peue nyang geularang lé Allah. Nyan tapeujiôh. Allah Subhanahu wa Taala geularang geutanyoe han geubi toe ngon zina, han geubi meu'en judi, han geubi tinggai seumbahyang, han geubi tinggai puasa dan beurbagai macam-macam laén-laén larangan. Nyan tapeujiôh. Ha, tang meunyoe nyan peurtanyaan dan nyang peue harôh tapeujiôh, hana meupayah meutajaweueb, tang mandum ureuëng geuteupeue. Teuma tinggai geupeujiôh ngon hana sagai, ya. Alhamdulillah, nyang ka teuka 17 dan 8, Umi Fitri juga ka na, Teungku Ahmad Khaibawi juga ka na. Neubagikan nyang ka teuka. Jadi jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, dan neubagikan tapreh ureuëng lé siat. Dan nyang na peurtanyaan dan nyang laju dilée, lôn peureulée keuneuk peugah adalah amalan nyang akan lôn peugah eunteuk nyoe, neupeugah lé sidroe ulama nyoe, soe barangkasoe nyang tem beuramal deungon amalan nyoe adalah neubi pahala lé Allah Subhanahu wa Taala cukup that luar biasa. Kemudian adalah neupeumati lé Allah Subhanahu wa Taala dalam keuadaan posisi Islam. Nyang droeneueh surah barosa, hai gurée, peuet boh harôh taamal, peuet boh harôh tapeujiôh. Oh, ata nyan nyang mulia. Nyan padahai ka lheueh lôn bahas, ya kan? Nyang peurtama dan tapeubuet lé geutanyoe adalah nyan muhafidhatus shalah, yaitu tapeulara watée seumayang pada awai-awai watée, supaya lé geutanyoe nak teulepas daripada azeueb kubur. Nyan seucara beurjamaah. Nyang keudua adalah qiraatul Quran, membaca Al-Quran. Nyan bak YouTube na neukalon ju na lôn upload. Qiraatul Quran itu tapeuseuring tabaca Quran. Maknanya tiep uroe beuna tabaca Quran walaupun sedikit, tapi na sabe-sabe. Nyang keulhèe adalah kasiratul sadaqah, peulé seudeukah. Nyang keupeuet adalah kasiratul tasbih, yaitu perbanyaklah tasbih dengan menyebut subhanallah. Kemudian nyang peujiôh, nyang pertama adalah al-kazib, bèk sulet. Nyang keudua adalah khianat. Nyang keulhèe adalah jangan pernah lé geutanyoe yaitu menjadi orang yang mengunjing, mengupat. Nyang keupeuet adalah lé geutanyoe ureuëng nyang tem peulihara daripada rah iék, nyan nyang tapeujiôh. Ureuëng nyang tem peulihara droe daripada beutôi-beutôi geurah iék, beugleh. Karena bila iék hana gleh darah, nyoe Teungku meutuwah, seumbahyang nyang teuseumbahyang nyan bisa menjadi senjata makan tuan. Tapike geutanyoe taseumbahyang uroe nyoe lé geutanyoe alah meurumpok pahala bak Allah. Padahai tahu-tahunya alah geutanyoe geutot lé Allah Subhanahu wa Taala dikarenakan pada permulaan iék geutanyoe nyang hana tem rah nyan. Makna hana tem rah nyan, iék na tarah, tapi hana tateu'oh hakikat cara beutôi nyang beutôi tarah iék. Ya, meunan. Lôn kali lôn bagikan gurèe, alhamdulillah lôn bagikan, bagikan ju beuh. Ya. Bèk yo neubagikan. Ya. 30 droe nyang ka teuka, alhamdulillah. Langsung neubagikan nyang mulia. Neubagikan bak grup-grup nyang geutem setujui mantong. Na nyang hana tem setujui bèk neubagikan. Nyang meunan jih. Oke, syedara lôn nyang dirahmati oleh Allah. Kakak jurnalis siap. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Oke, tabeuet laju. Dandang kamoe agam nyang jak Jumaat nyoe. Nyoe amalan nyoe cukup that meutuwah dan amalan nyoe cukup that mudah, Teungku. Mudah that-that tahafai. Tapi nyang hireuen lôn, amalan nyoe cukup mudah tahafai, tapi pahala cukup that luar biasa. Dan faedah jih cukup that luar biasa. Empat neupeugah faidatun, bismillahirrahmanirrahim. Faidatun an Saidil Abdil Wahab Sya'rani, nafa'anallahu bihi, anna man wadhaba ala qiraatil hazainil baitaini fi kulli yaumil jumu'ati tawaffallahu ala Islam min ghairi syakkin. Nyang ban peugah. Satu faedah yang amat luar biasa, yang neucok faedah nyoe daripada ka keuh inoe ilée karena lôn galak lôn sarapan. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insya Allah pada pertemuan kali lain akan tabahas faedah nyoe, cukup that rayeuk mang faedah nyoe.